Tsis me kas muaj tias, me kas ua hav qhob ntsis thiab ob leeg tawm peb leeg tawm li tag. Qhab cais heev li ntxwg. Cov tus ntxawm no cas yuav muaj hmoo lawm, kuv tau plaub lub, ntxawm tau tsib lub. Khib kiag lawm. Es peb ua koj cem los. Peb cia kom ntxawm mus sawv kiag qhov ntawd toj sab tod ces peb thaij duab kiag xwb, ntxawm yuav cov nqa tag xya lub na. Nej tus no ntxawm thaij duab los. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ib pas mos day to you. Thaij tes, thaij tes. Tshuab mas kub khev ho. Tsam hnub no koj tsis tau, kuv tshuab. Phoj ntxawm mam li ua koj qhia, phoj ntxawm qhia, phoj ntxawm. Kuv niam koj txom qhov ua cas las, kuv niam xib hwb ntxawm tsis pub tshuab. Niam, koj tsis qab los? Tus siab tsis yog phav los.